יום רביעי פרשת קורח אין חוץ לארץ שלח כ"ה סיוון תשפ"ג, די שיעור ווערט געלערנט לזכות ר' דוד בן קהלה ובנו ר' נפתלי הערצל בן חנה מעכטשע לכבוד די ברית דעם אור אייניקל און דעם אייניקל, די אייבערשטער זאל העלפן דער אח הנימול זאל אריינגיין לתורה ולחופה ולמעשים טובים. לזכות ולהצלחה יעקב חיים בן יוכבד ומשפחתו, לזכות יהודה לייב בן יענטע לישועה ולהצלחה, אלע עניינים. חיים הקדוש די וואך פרשת קורח זאגט אנהויב די פרשה אז ווען א מענטש איז מחליף די סדר פון וואס ער דארף טון אויף די וועלט איז דעמאלטס איז ער עוקר די ענף, ער איז עוקר זיין שורש נשמה און ער איז שוין נישט יונק פון די קדושה. ער רעדט דארטן אז קורח האט געוואלט מחליף זיין אז ס'געהערט צו אים די הנהגה, די כהונה דארף גיין צו אים, היות אז ס'דא א סדר אויף די וועלט פון נשמות, און יעדע נשמה האט זיך זיין תכלית, איז בו ברגע וואס א מענטש וויל איבערקערן און ער וויל טון נישט זיין תכלית נאר א אנדערע, איז ער איז עוקר זיין נשמה פון דעם שורש, און וואס ס'ווערט איז אז ער קען שוין נישט יונק זיין מן הקדושה, ער ווערט אינגאנצן נתנתק פון די רבונו של עולם און פון זיין גאנצע חיות. און דאס איז זייער אינטערעסאנט אז ער איז דאס מדמה, פונקט אזוי ווי ביי א קרבן, וואס אויב מען האט געטראכט אז מען זאל עס עסן חוץ לזמנו, חוץ למקומו, איז דעמאלטס איז דאס, ס'ווערט ממש אזוי ווי טמא, מען טאר עס נישט עסן, ווער עס עסט עס האט כרת. זאגט דער אור החיים הקדוש א געוואלדיגע צושטעל, אז א מענטש האט א פלאץ, ער האט א צייט, דו געהערסט דא, ביסטו אין דיין מקום, ביסטו אין דיין זמן, איז דעמאלט ביסטו יונק מן הקדושה, דו ביסט יונק מן הקדושה, דאס איז הייליג, קענסטו האבן תשובה, כפרה, ואכלו אותם אשר קופה בהם, וואס הייסט? ווען דו ביסט אין די ריכטיגע פלאץ, ביסטו יונק פון הייליגקייט, און ס'ברענגט כפרת עוונות אלעס. בו ברגע וואס דו ווילסט ארויסגיין, חוץ למקומו, חוץ לזמנו, איז דעמאלטס איז דאס ממש אזוי ווי א קרבן וואס איז נתפגל געווארן, ס'איז א הייליגע זאך, די נשמה איז דאך הייליג, און די הייליגע זאך האסטו געוואלט ארויסנעמען פון איר פלאץ, פון איר צייט, איז דעמאלטס איז דאס זייער דומה צו פיגול אזא סארט זאך. אין ספרים שטייט אסאך, אביסל מער ווי דעם נאך אויך, אז דאס האט צו טון מיט די ענין אז ס'איז דא שישים ריבוא אותיות לתורה, און שישים ריבוא שורשי נשמות, און דער מענטש איז יונק פון א אות, ער האט א שייכות מיט דעם צווייג, מיט דעם אות, און אזוי איז ער אריינגעשריבן אין דעם גרויסן תורה, אין דעם אילנא רברבא. ווען דער מענטש וויל ארויסגיין פון זיין תפקיד אין זיין לעבן, איז דעמאלטס איז ער זיך מתנתק פון יענעם אות, ווייל ס'גייט זיך נישט נשתנה ווערן, לאמיר זאגן אז דער מענטש איז איז זיין שורש איז אינעם א' פון בראשית. איז דאס איז די מציאות, איז ווען דו נעמסט דיין נשמה און דו מאכסט אז ס'זאל זיין, ס'זאל טון דעם תפקיד פון דעם א' פון בראשית, באלד וועט מען זען מער פראקטיש, אבער ווען דו שטעלסט זיך אריין אין דעם זעלבן שורה ווי דעם א' פון בראשית, וועסטו באקומען יניקה, ס'איז אזוי ווי א בוים וואס איז שטייט איבער די שרשים, איז אז ס'שטייט איבער די שרשים, די שרשים גיבן אריין א גאנצע צייט חיות אין דעם בוים, דעמאלטס וואקסט פירות, אבער אויב דו וועסט גיין און וועסט רוקן דעם בוים, דו ווילסט וועלן טון א אנדערע תפקיד, האסט זיך אוועקגערוקט פון דעם אות. דער אות בלייבט אות, ס'איז די זעלבע זאך, דער אות קומט פון דארטן. איז בו ברגע וואס דו רוקסט, דו רוקסט זיך אוועק פון דעם אות, איז א בוים האט דאס אוועקגערוקט פון די שרשים, וועט דאס אפשטארבן די גאנצן בוים. די פירות, ס'גייט גארנישט ארבעטן. יעצט, דאס איז די טייטש, די משנה זאגט אונז אז קנאה איז איינע פון די זאכן וואס מוציא את האדם מן העולם, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם. דא געווען א געוואלדיגע קנאה וואס די פרשה רעדט וועגן דעם, הגם אז ס'איז דא העכערס צו דעם אוודאי, מיר האבן נישט קיין קיין השגה אינגאנצן אין קורח מיט אלעס, אבער וואס די פרשה לערנט אונז אויס איז, אז ווען א מענטש האט קנאה זעט ער אז ס'איז דארטן דא הצלחה ביי יענעם, און ער זעט אז ס'איז דארטן דא הצלחה לויפט ער דארט. איז עס א שאד אז ס'מוציא את האדם מן העולם, ווייל דו ווען דו גייסט אוועק פון דיין פלאץ, איז דעמאלטס שטארבט, די נשמה שטארבט אפ אינגאנצן, פאר דעם דארף די תנא אונז ווארענען מען זאלסט אכטונג געבן, אסאך מאל קען זיין זייער א גרויסע תשוקה פאר א מענטשן צו גיין אין א אנדערע פלאץ, אבער ברגע דו ביסט נישט אונטער דיין אות, וועסטו נישט קענען האבן יניקה פון די רבונו של עולם. יעצט בדרך כלל קנאה קומט פון א שילוב פון צוויי זאכן, בעיקר איין זאך, אבער ס'איז ניתוסף צו דעם נאך א זאך. פון א צירוף פון וועלכע צוויי זאכן ברענגט א מענטש זאל האבן קנאה? אז ער איז נישט מצליח, און ער זעט ווי יענער איז יא מצליח, ס'איז ביידע צוזאמען. ווייל ווען א מענטש איז מצליח אינגאנצן, איז דעמאלט נישט דא קיין סיבה אז ס'זאל רעדן צו אים אז ער זאל אוועקלויפן פון זיין פלאץ גיין צו א צווייטע פלאץ, ס'איז דאך גוט. און אפילו מענטשן וועלן זאגן וואס הייסט, אסאך מאל איז דא אז א מענטש איז זייער מצליח אבער ער זעט יענער איז מער מצליח, איז אויב אזוי וויל ער נאכלויפן יענעם הגם ער אליינס, איך האב נישט קיין פראבלעם איך בין זייער צופרידן אבער אבער איך זע אז מען קען מער. ס'איז נישט ריכטיג, ווייל ווען א מענטש וואלט אינגאנצן מצליח געווען, אמת'דיג מצליח געווען, פנימיות'דיג מצליח געווען, וואלט ער געשפירט בחוש אז ער קען נישט אוועקגיין פון די פלאץ וואס ער איז, ער וועט נאר פארלירן זיין חיות, ער וועט שפירן אזוי ווי ווען די בוים גייט אוועק פון די שרשים, איז ער שפירט אז ער האט יעצט ווייניגער חיות, ער וועט עס נישט וועלן טון. די גאנצע סיבה פארוואס ס'רירט אן א מענטש און ס'צורוטעט א מענטש ווען ער זעט יענעמ'ס הצלחה, גשמי, רוחני, ער זעט יענער האט גוטע קינדער, יענער טוט פיינע שידוכים, יענער האט א געוואלדיגע מעמד, נישט משנה וואס. די גאנצע סיבה פארוואס דאס איז בכלל מעורר ביי די מענטשן א א אומרואיגקייט לאמיר עס אנרופן, דער אנהייב, די תחילת קוקן דארטן, איז וויבאלד ער איז אומצופרידן וואו ער איז, זוכט ער, קוקט ער, איז אט יענער מענטש איז דער זאך וואס ברענגט ארויס די כאב זייער שטארק, ווייל דעמאלטס זעט ער ווי שטארק ער איז נישט מצליח. אמאל איז דא א מענטש וואס האט זיך שוין איינגערעדט אז ער איז א שטיקל מצליח, אבער ביז ער האט געזען יענעמ'ס הצלחה, ער האט געזען יענעמ'ס הצלחה, אה, איז אויב אזוי האט ער באקומען א נייע נאמען פאר זיין מצב, ביז היינט איז זיין מצב געווען גאנץ גוט, ווייל ער זעט וואס יענער האט, איז דער נאמען פאר זיין מצב האט זיך געביטן פון גאנץ גוט צו צו עפעס אזא א ציון א אנדערע, לא מספיק, עפעס אזא זאך. קומט אויס אז די עבודה וואס דער מענטש האט, בכדי אז די קנאה וואס ס'קען נתעורר ווערן פון אינדרויסן זאל אים נישט איבערנעמען, זאל אים נישט שטופן צו מאכן נארישע החלטות, איז צו אריינקוקן אין זיך אין זיין מצב און טרעפן די וועגן ווי אזוי יא צו יונק זיין פון די שרשים זיינע, יא צו זיין מחובר צו זיין אות, וואס דעמאלטס וועט א מענטש נישט ווערן בכלל אומרואיג, ער וועט נישט ווערן בכלל צורודערט ווען ער וועט זען יענעמ'ס מורא'דיגע הצלחה, ברוך השם, יענער איז מורא'דיג מצליח אבער וואס האט עס צו מיר למען השם? ס'האט גארנישט קיין שייכות מיט מיר קיין כי הוא זה נישט, און אז איך וועל גיין דארטן איז ביידע זאכן נישט דא, די גמרא זאגט דאך אין סוטה אז די א אישה וואס האט געזינדיגט נתנה עיניה באחר, זאגט דארטן די גמרא, איז דא א גרויסע כלל, ברגע וואס א מענטש גייט און ער פרובירט נעמען פון א צווייטע פלאץ וואס איז נישט זיינע, נישט נאר מען באקומט נישט דארטן, נאר די אייגענע האט מען אויכט פארלוירן. דאס איז די שורש פון דעם אור החיים הקדוש, אז ווען מען גייט אוועק פון דעם אייגענע פלאץ וואס מען דארף יונק זיין חיות, פון דארטן וועסטו דאך זיכער נישט נעמען חיות, ס'איז נישט דיינע גייט עס נישט אנקומען צו דיר, נישט קיין תענוג און נישט קיין הצלחה און נישט ברכה, גארנישט. אבער בנוסף לזה וואס דארטן וועסטו נישט האבן, דו קומסט צוריק צו זיך, דו האסט זיך אליינס מנתב געווען און יעצט האסטו ביידע זאכן נישט, תצא מזה ומזה, אזא אזא מהלך פאסירט פאר יעדער מענטש וואס איז נותן עיניו אפשר וועט ער דארטן האבן הצלחה. יעצט לאמיר רעדן אויף אונזער שפראך, אויף די פראקטישע מציאות'דיגע לעבן וואו אונז מוטשען זיך זייער אסאך מיט דעם. ס'איז מורא'דיג מצוי אז די פלאץ און די וואס א מענטש דארף דארטן ארבעטן, דינען די רבונו של עולם בתורה, בתפילה, בעבודה, פרנסה, וואס אויכט עבודת השם, אז ס'דא דארטן אסאך זאכן וואס ס'קלאפט נישט. לאמיר נעמען א דוגמא, אז ס'דא א בין אדם לחבירו'דיגע מצב דארטן וואס ס'שטערט אים א גאנצע צייט, ס'רודערט אים די די, ער ארבעט אין א פלאץ און דער דער באלעבאס זיינע איז זיך נישט מתנהג בכבוד הראוי, ער מזלזל אין אים, ער האט אים געבעטן א הלוואה, יענער האט אים געזאגט ס'קומט דיר נישט, נישט נאר ער האט אים נישט געגעבן, נאר ער האט אים נאך נאך געלייגט זאלץ אויף די וואונדן, ער האט אים געזאגט ס'קומט דיר נישט, יעדע מאל ער בעט עפעס א קליינע בקשה מאכט מען אים שפירן אז אז ער איז א גארנישט, דאס איז איין סארט דוגמא פון א בין אדם לחבירו'דיגע שווערקייט ווען א מענטש געפינט זיך אין א פלאץ. און שפעטער איז דא ווען א מענטש זיצט און לערנט, א מענטש איז מצליח לאמיר זאגן אין דעם סגנון לימוד, אבער ס'איז דא ארומיגע שווערקייטן, וכהנה וכהנה רבות, ס'איז דא אין שלום בית, ס'איז דא אין חינוך הבנים, אין אלע זאכן איז דא דער ענין וואס דער מענטש בעצם וואלט געקענט דארטן מצליח זיין ווען ער וואלט געטראכט וואס זיין כוחות איז און וואס זיין פלאץ איז און וואס זענען זיין עבודת השם וואס איז נגרע מזה, אבער ס'איז זייער שווער, ס'איז דא אסאך שוועריקייטן, אסאך מאל זאגט א מענטש ער דארף פארן א שעה צייט אנצוקומען דארט, ביידע וועגן, א שעה נאכדעם נאכאמאל א שעה, ס'פאטשקעט אים א גאנצן טאג, ער זוכט ווען ער קען באקומען עפעס נענטער וואלט ער וואלט ער עס גלייך גענומען. אלע סארטן זאכן וואס זענען שוועריקייטן, וואס הייסן זייטיגע שוועריקייטן פאר א מענטשנ'ס קיום התכלית זיינע. איז זאכן וואס די יצר הרע האט בדווקא געברענגט, בדווקא, וואס פרובירט מסיח דעת זיין א מענטשן פון טון זיין תפקיד אויף די וועלט. דאס הייסט, א מענטש זאל נישט מיינען אז עגמת נפש'ן אדער סתם שוועריקייטן זענען וואס זאל מען טון, ס'קומט מיט, ס'קומט זיך אים ווייל ער האט עבירות, ס'קומט זיך אים וויבאלד אז ער דארף זיך אויסארבעטן, ס'איז אלץ אמת, עבירות דארף מען מכפר זיין און אויסארבעטן דארף מען זיך אויסארבעטן די מידות, דאס איז אמת לאמיתו, אבער נעם אין חשבון א דריטע זאך בנוסף צו די צוויי, יעדע גוטע זאך וואו א מענטש געפינט זיך, פרובירט די יצר הרע מסיח דעת זיין דעם מענטשן פון טון וואס ער דארף טון, און אלעס אין די וועלט טון אז ער זאל נישט ממשיך זיין צו קוקן גלייך און טון וואס ער דארף טון. ער קען אים אפילו פארדרייען די קאפ מיט מצוות, אבי קוק נישט וואו דו דארפסט קוקן, אבי זיי נישט ממשיך טון וואס דו דארפסט טון, וויבאלד אז ווען א מענטש טוט וואס ער דארף טון, ער טוט זיין תפקיד מיט אחריות, מיט ביטול צו די רבונו של עולם, מיט די ריכטיגע צוגאנג, איז איינע פון די זאכן וואס ס'ווערט ווען א מענטש טוט זיין תכלית, אז ער געפינט זיך אין די ריכטיגע פלאץ. ס'איז זייער א שרעקעדיגע פלאץ פאר די יצר הרע ווען א מענטש טוט וואס ער דארף טון, ווייל דער מענטש איז יונק פון די בוים, ער געפינט, דער ענף איז אריינגעשטעלט ריכטיג אין דעם בוים. די יצר הרע איז זייער זייער פארנומען אז ער זאל נישט זיין דארט, דאס אליין זאל עס נישט זיין דארט, ווייל ברגע וואס א מענטש איז אין די ריכטיגע פלאץ, איז אפילו לאמיר זאגן ער איז נישט יעצט אין די בעסטע מצב פון עבודת השם, ס'איז בסדר, ס'איז אביסעלע פארשלאפן, ס'איז אביסל תרדמת הזמן, ער האלט נישט אינמיטן, ווייסט דאך, א טאג נאך יום כיפור, ער איז, ער גייט אביסעלע קאלטערהייט, אבער ברגע וואס דו ביסט וואו דו דארפסט זיין, איז די פשט איז דו ביסט יונק, ס'איז אזוי ווי א מציאות פון א צווייג מיט א בוים, סיי דו ביסט יונק אפשר שטילערהייט, אבער נוסף לזה, ווייל דאס איז נאך מער שרעקעדיג פאר די יצר הרע, אז דו קענסט אזוי מיט איין מחשבה צוריק גיין אלעס, אלעס קען אן אים ארבעטן, ווייל אלעס איז זיכער, דארפסט נאר געבן דעם קנעפל, ער האט א קליינע התעוררות און ער איז דא, זיין גמרא איז דא, זיין קאפ איז דא, זיין הארץ איז דא, אלעס איז דא ארומגענומען, ווייל ער געפינט זיך אין די ישיבה וואו ער דארף זיין, מיט די חברותא וואס ער דארף זיין, מיט דעם מגיד שיעור דארטן וואס ער דארף זיין, ער איז אין זיין פלאץ, איז די יצר הרע דארף ארבעטן מעשים זייער אסאך מאל אוועקצושטופן א מענטשן, טראכט אז דו ווילסט אוועקגיין פון דא, אפילו אויב דו ביסט דא, וואס די יצר הרע ווייסט אז סוף כל סוף וועט ער מוזן בלייבן דא, וועט עס אים גארנישט העלפן, כאטש טראכט א גאנצע צייט אז דו ווילסט אוועקגיין. דער זאך איז א מורא'דיגע מתנה פאר די יצר הרע, ווייל מקום שמחשבתו של אדם שם הוא, ער חלומ'ט וועגן די הצלחה וואס ער וואלט אפשר געקענט האבן אין יענעם פלאץ, ער דמיונ'ט ארום אז אין יענעם פלאץ וועט ער נישט האבן קיין שום עגמת נפש און אלעס וועט זיין ממש על מי מנוחות, עס וועט זיין האניג. דער מציאות איז זייער געוואלדיג פאר די יצר הרע, פארוואס? ווייל חוץ פון דעם וואס דער מענטש איז מסיח דעת פון זיין תפקיד וואס ער דארף טון, איז כאטש, ווי זאגט מען, וואס איז זיכער איז זיכער, האט ער שוין פארלוירן כאטש וואכן מיט טעג מיט חדשים, אבער בנוסף לזה, דער יצר הרע ווייסט אז ווען א מענטש איז אין די נישט ריכטיגע פלאץ איז דאך זיכער גוט, ווייל דעמאלטס איז ער נתנתק פון זיינע שרשים, און דעמאלטס ער לעבט נישט. און די יצר הרע פרובירט עס מיט אלע וועגן, פרובירט עס מיט לשם שמים'דיגע סארט זאכן, ער פרובירט עס מיט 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 אז עס מאכן מער געלט דארטן, פאר יעדע מענטש, נישט ווייזען מיט די פינגער אויף קורח, דאס איז איינע פון די, דאס די די תורה ווייזט אונז אז איינע פון די נסיונות וואס יעדע מענטש גייט דורך, יעדע מענטש האט א גאנצע עולם ביי זיך, די גאנצע כל התורה כולה איז דאך תלוי אין דעם אות וואס דער מענטש האט, תרי"ג מצוות איז תלוי, תלויים בו אין דעם אות דיינע, וואס יעדע מענטש האט ביי זיך א נסיון פון פרשת קורח, יעדע מענטש האט זיך א נסיון פון פרשת שלח, אלע חלקים פון פרשת שלח, דעם חלק פון די מרגלים, פון די חוסר בטחון דארטן, דער חלק פון אפרים, די ויפילו, וואס זיי ווילן ארויפגיין ארץ ישראל, עס מאכן אליין, די חלק פון ולא תתורו, אלע חלקים, יעדע פרשה אין די תורה, יעדע פסוק אין די תורה, איז דא ביי די מענטשן ערגעץ וואו געשריבן וואס דער מענטש דארף ארבעטן נישט צו נישט צו אריינפאלן דארטן, דער מענטש האט, יעדער מענטש האט דעם נסיון וואס האלט זיך אין איין אוועק, ווייסט וואס, אפשר גיי איך אוועק פון דא, אפשר הייב איך אן עפעס אנדערש, און דער מענטש דארף ארבעטן אויף זיך, ער דארף זיך פרעגן וואס איז די סיבה פארוואס, פארוואס פאלט מיר איין אזעלכע דמיונות, די ערשטע סיבה איז וויבאלד ס'איז מיר נישט גוט, פארוואס איז מיר נישט גוט? ס'איז מיר נישט גוט וויבאלד אז איך בין נישט מנצל, איך נוץ נישט אויס די פולע כוחות הנפש אין מיין שליחות וואס איך האב. דאס איז די סיבה וואס זיי זענען נישט גוט. ער קען עס נאך מער. יעצט איז נישטא קיין גבול וויפיל א מענטש קען מהדר זיין צו טון זיין תפקיד נאך בעסער און נאך שטערקער. אז ס'שטייט אין די תורה ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, מיינט אז ס'איז די כוחות הנפש פון א מענטש זענען בלתי מוגבל וויפיל ער קען מקיים זיין זיין תפקיד נאך אביסעלע בעסער. אז די תורה זאגט ודברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך, אז די תורה זאגט וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות, עס מיינט לב, הארץ, די מח פון די מענטשן, אלעס פון די מענטשן קען און דארף זיין צוגעבונדן צו דיין שליחות אין עבודת השם. דאס מיינט אז ס'איז נישט דא קיין גבול וויפיל מער דו קענסט מצליח זיין צו טון דיין תפקיד מער ריכטיגער, אויפעפענען נייע חלקי הנפש, דאווענען צו די רבונו של עולם זאל דיר מגלה זיין נאך חידושים ווי אזוי מען קען טון, יעדער מענטש מיט זיין פלאץ וואו ער איז, זיין שליחות וואס ער האט דארטן, קען גיין און גיין און גיין, און ברגע וואס ער זוכט, איז די פשט איז ווייל ער מיינט אז ער וועט קענען עפעס מאכן בעסער. מען קען זיך נישט מאכן בעסער אלס כמה סיבות, חוץ פון דעם ווייל וואס איז באשערט פאר א מענטשן וועט ער בכל אופן, אבער לענינינו כלפי דעם שיעור, די גאנצע סיבה פארוואס דו האסט נישט קיין חיות איז נאר ווייל די יצר הרע שפילט זיך מיט דיר, איין טאג העט ער דיר הייסן אויפשטיין שפעט, איין טאג העט ער דיר הייסן אויפהויבן עפעס א טעלעפאן שלא מן הענין בכלל, אז דיין גאנצע קאפ איז נישט געווען דארטן וואו דו האסט געדארפט זיין, און דו האסט עס אזוי געטון בכח, און יענע טאג, פונקט יענע טאג, מאך א חשבון, נאך צוויי שעה וואס דו האסט געארבעט, ווייסט, כ'האב נישט קיין שום סיפוק דא, כ'האב נישט קיין שום סיפוק, איך זוך א אנדערע זאך, כ'מיין אז ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט מיין זאך, שכוח, ביסט נישט דא, ביסט בכלל נישט דא, דיין כוחות הנפש האסטו אוועקגעגעבן פאר עפעס א טעלעפאן אינדערפרי, דיין מח איז אינגאנצן ערגעץ אנדערש אויף טויזנט פלעצער, און דו ביסט נישט מצליח צו זיין דא, אז דו ביסט, אז דו ביסט נישט דא קענסטו נישט האבן חיות, קענסט נישט טראכטן אפילו וועגן דיין תכלית, דער מענטש זאל מתבונן זיין אז דאס איז די סיבה פארוואס ער וויל אנטלויפן, זייער אסאך מאל. עס מיינט נישט אלעמאל, אמאל א מענטש געפינט זיך אין די נישט ריכטיגע פלאץ, און דארף גיין צו די ריכטיגע פלאץ, ס'איז דא אזעלכע זאכן אויך, ער דארף אלעמאל גיין צו דעם ליבו חפץ, דאס האט מען געלערנט די פריערדיגע וואך, און דער ליבו חפץ איז דארטן ליבו, נישט אז זיין טייסטער האט דאס ליב, און נישט אז זיין שוויגער האט דאס ליב, נאר ליבו, ליבו מיינט דעם טיפע פינטעלע פון זיין הארץ און זיין שורש נשמה, וואס דארף איך טון? וואס דארף איך טון? און א מענטש דארף אנקומען דארטן, און נאכדעם אלע שוועריקייטן וואס קומט אים אונטער צו טון זיין זאך וואס ער דארף טון, דארף ער שמייכלען און זאגן, יצר הרע, איך הער דו טוסט דיין תפקיד, איך רעד זיך נישט מיט דיר, אבער איך דארף טון מיין תפקיד. און ער רעדט צו די רבונו של עולם. די אלע טרדות פון ארום, און מסיח דעת זיין אין טויזנט אנדערע זאכן, דאס איז נארמאל. און טעכנישע שוועריקייטן, א נסיעה וואס ער דארף פארן, און א מענטש וואס דארטן דאס, און ער האט א פראבלעם מיט שחרית מיט די מנין, דאווען, דער אייבערשטער וועט מאכן ניסים פאר דיר, אבער נישט צוליב דעם קוק א צווייטע פלאץ, וואס איז די שורש, וועלכע אות, ביי וועלכע אות בין איך, קוק אויף דיינע תכונות הנפש, די מסילת ישרים כידוע זאגט דאך אנהייב דעם ספר אז חובת האדם בעולמו איז ער דארף זיך ס'דארף נתברר ונתאמת ווערן ס'דארף קלאר ווערן און אמת'דיג ווערן מה חובתו בעולמו, אלע בעלי מוסר האבן מדייק געווען, שטייט נישט סתם די חובה פון אלעמען נאר דיין חובה בעול אין דיין וועלט, ס'נישט לייכט אז ס'זאל נתברר ונתאמת ווערן. ס'גייט נישט פון איין מינוט אויף די צווייטע. נתברר ונתאמת ווערן האט אזעלכע קלייניגקייטן אין זיך און מ'דארף זיך אפגעבן מיט דעם נאר ווייל ס'איז א וויכטיגע נקודה. נאכדעם וואס א מענטש האט שוין געזען אה, איך בין גוט אין דעם זאך, כ'האב עס ליב צו טון, מ'פרעגט א. נאכדעם גייט נאך טויזענטע דרגות פון די דקות'ן פון דעם זאך. ער האט אבער א קנעטש ווי אזוי ער קען טון דער זאך זיין אביסל בעסער, נישט כלפי ער קען מאכן מער געלט, נאר ער קען ער קען ארויסנעמען זיין תכונת הנפש איז אין די חלק פון די חלק. ס'איז דא אמאל וואס מ'גיט א מראה מקום אין א ספר, שטייט אין שולחן ערוך, סימן ס"ו, סעיף ג'. יא, אבער וועלכע סעיף קטן דארט? אין סעיף ג', די אפאר מגן אברהם, ס'דא וועלכע סעיף קטן? אין דעם סעיף קטן, גיי אריין און טרעף וואו דארטן ביסטו. און א מענטש וואס איז מחליט צו ארבעטן מיט דעם מסילת ישרים שיתברר ויתאמת, וועט דאך אזויפיל מער מצליח זיין. ער טרעפט אין די פרט פון די פרט בין איך נישט אזוי גוט, ס'איז בעסער ווען איך טו עס אויף אזא מין אופן. אמאל האב איך געזען א זייער אינטערעסאנטע מציאות, זייער אינטערעסאנטע מציאות. איינער איז געפרעגט געווארן, וואס איז דיין שטארקייט? וואס איז דיין שטארקייט? וועלכע זאך קענסטו טון גוט? יענער האט געענטפערט אז ער קען גיבן גוטע ווערטער פאר מענטשן. כהרף עין האט יענער געענטפערט, כהרף עין, מיין מיין תכונה וואס איך קען טון, איך קען געבן א גוט ווארט פאר איינעם. וואס הייסט געבן א גוט ווארט פאר איינעם? זאגט יענער, ער האט א חוש צו קענען אויפמערקן די אמת'ע מעלות וואס יענער האט, נישט סתם אין די וועלט אריין, נאר צו קענען באמערקן פון אינדרויסן, אפילו ער קען נישט דעם מענטשן, אבער ער קוקט אים נאך אביסל, די וועג ווי אזוי יענער טוט זאכן, ער מערקט אויף מעלות מיט שטארקייטן וואס יענער האט, און ער קען יענעם זאגן איך האב באמערקט, מורא'דיג מסודר, מורא'דיג קלאר, מורא'דיג, ער האט א געוואלדיגע חוש צו דעם. יעצט, ס'איז א זאך וואס רוב מענטשן וואלטן נישט גלייך אויף כהרף עין געזאגט, זיי וואלטן געטראכט, אפשר פרעגסטו מיר נאר וועגן פרנסה, וועגן. ניין, דאס איז א ליבו חפץ. פון וואס קומט אזא סארט תשובה פון א מענטש? די שורש פון אזא סארט תשובה איז אז ער האט א אות אין די תורה. אפשר איז דאס ביי ואהבת לרעך כמוך, אפשר ביי מה טובו אהליך יעקב, ס'איז דא אסאך פלעצער וואס ס'קען זיין וואס איז דא א גוטע אויג, קענען קוקן מיט א גוטער אויג אויף יענעם, און די נשמה שפירט דאס. יעצט מ'קען דאס לערנען, אויב א מענטש זוכט צו פארשטיין אז דאס איז עבודת השם, קען א מענטש לערנען די דקות'ן פון דעם זאך, אז ס'איז א גאנצע וועלט. ס'איז דא עלטערע מענטשן, ס'איז דא יונגערע מענטשן, ס'איז דא זאגן א גוט ווארט פאר א מענטש וואס איז מצליח, ס'איז דא זאגן א גוט ווארט פאר א מענטש וואס איז נישט מצליח, ס'איז דא זאגן א גוט ווארט און ס'זאל ברענגען יענעם לידי גאווה, ס'איז דא אמאל א גוט ווארט וואס דו קענסט זאגן פאר יענעם און ס'וועט יענעם נישט ברענגען לידי גאווה, הו דאס דארף מען זיין א מומחה עצום, מומחה עצום, צו דאס קענען באווייזן, אבער ס'איז א סוגיא, ס'איז א מסכתא, ס'איז דא זאגן א גוט ווארט און יענער נעמט, יענער ווערט סתם געטשעפעט פון דעם, דאס איז אויך דא. דאס איז א זאך וואס ווען מ'לערנט אפ ווי אזוי יענער איז מגיב, און איין מאל און צען מאל און צוואנציג מאל, אנדערע סארטן מענטשן, אנדערע סארטן גילים, אנדערע סארטן מצבים, לערנסטו זיך אויס ווי קען מען טון דער זאך, דער מענטש דארף, רבותי, ווער ווער עס האט נאכנישט געטראפן אז דאס איז זיין, אז דאס איז זיין תפקיד, זאל עס אויסזוכן, ווייל מען דארף האבן, די וועלט דארף האבן נאך אפאר טויזנט פון אזעלכע, איך רעד נאר די די היימישע עולם, מענטשן וואס זיי קענען זיך מתעסק זיין אין דעם תפקיד, ווייל איר קענט ראטעווען נשמות מיט נשמות נאר פון ארומגיין, דברים פשוטים וברורים. ווען מענטשן, ווען מער מענטשן וואלטן געכאפט אפשר האב איך א חוש אין דעם, אפשר דאס איז מיין זאך. יעצט לאמיר גיין מיט דער סוגיא א טראט ווייטער. דערמאנט נישט לאנג צוריק, חול המועד פסח, אז איך האב אביסל תלמידים מיט די הקדמה, רעדט שטארק ארום אנהייב דעם ספר אז ער רעדט דארטן וועגן חינוך, אז יעדער תלמיד דארף מען קענען טרעפן וואס זענען זיינע שטארקייטן, פון וואס איז זיין שורש נשמה, און נאכדעם ארבעטן מיט אים צו אים באגיסן לפי וואס איז זיין תכלית, וואס ער קען אויסוואקסן. מען דארף אזוי ארבעטן מיט מענטשן. יעצט אמאל געהערט א הגדרה פון א איד האט ער געזאגט אזוי, א מענטש האט א פעלד, און אין די פעלד וואקסט קארטאפל, ס'וואקסט טאמאטעס, ס'וואקסט ס'וואקסט זאכן. יעצט דער מענטש איז זייער ברוגז, ווייל ער האט נישט ליב אז ביי אים וואקסט קארטאפל מיט טאמאטעס. ער ער וויל גאר שטארק אז ביי אים זאל וואקסן אוגערקעס, ביי אים זאל וואקסן כ'ווייס וואס דארטן, כרוב, גזר, ער וויל אנדערע זאכן זאל וואקסן ביי אים. איז ער האט געהערט אז די וועג ווי אזוי מען באוואסערט, מען גיט עס צו טרינקען וואסער, ארבעט טאקע אנדערש. ס'איז דא זאכן, די גמרא רעדט שוין דארטן, כולו מים, רוב מים, ס'איז דא זאכן וואס דארף האבן אסאך וואסער, אתרוגים, עס דארף האבן מער וואסער, מען דארף עס מער באגיסן. ער האט מחליט געווען ער האט א עצה. ער וועט דאס באגיסן אזוי ווי מען באגיסט די אנדערע ירק, די אנדערע זאך, אפשר דער רבונו של עולם וועט העלפן ער דאווענען, אפשר וועט ארויסוואקסן א צווייטע זאך. וואס איז אבער די אמת? די אמת איז אז ווען דו באגיסט די ירק נישט ווי דו דארפסט באגיסן דעם ירק, וועט גארנישט זיין, דו וועסט נישט ארויסוואקסן קיין אנדערע ירק פון דעם, עס וועט נאר זיין אז דאס וועט זיין קיילעכיגע קארטאפל, אנשטאט ס'זאל זיין מוצלח'דיגע וואס זאל קענען משביע זיין מיט אלעס, וועט עס נישט וואקסן, און אזויפיל האסטו אויפגעטון. ווען א מענטש טרעפט זיך, אדער ער אליין, אדער ער זאגט ער האט א קינד, און ער האט א בילד, זיין, די פלאן איז געווען, אזוי איז א אלטע פלאן, די פלאן איז געווען אז ער וועט האבן אזא סארט קינד, אזא סארט התנהגות, אזא סארט תכונות הנפש, ער האט דאך באשטעלט, יא, ער האט דאך געזאגט פאר די רבונו של עולם פונקטליך וואס ער האט באשטעלט, ער האט דאך געצאלט דערפאר, און ער האט א געוואלדיגע טענה אז ס'איז נישט אזוי ווי זיין דמיון, ס'איז נישט אזוי ווי דאס וואס איך שטעל זיך פאר. איז וואס איז דא די טעות וואס אנדערע מענטשן מאכן? בסדר, מען גייט עס איבערקערן. ער גייט עס געבן צו גיסן, ער גייט געבן וואסער פון די אנדערע סארט. אפשר, אולי ירחם. רעדט ער אזוי, שטופט ער אזוי, ווערט ער ברוגז, קריגט ער זיך. בדרך כלל וואס ס'ווערט פון אזא סארט זאך איז, תצא מזה ומזה. דאס הייסט אזוי, דו גייסט נישט געבן צו גיסן פאר די קארטאפל אנדערש וועט ער נישט וואקסן, עס וואקסט ער טאקע נישט, ווערט סתם א א פיצוץ, ער איז ברוגז, דער קינד איז ברוגז, וואקסן וואקסט עס נישט, הצלחה און קיין פירות איז נישט דא, אלעס וויבאלד אז דער מענטש האט געוואלט אנדערש מאכן. די אמת איז אז דער מענטש וואס גייט און ער נעמט א נשמה און ער לייגט אים אריין אין דעם אנדערן פלאץ, איז ער מנתק די נשמה פון דעם אות, ער מנתק די נשמה פון דעם שורש, קען נישט מאכן, דער זאך קען מען נישט בייטן, ס'איז א אות אין די תורה, דו ווילסט משנה זיין אין די תורה? דאס איז תורה לא תהא מוחלפת. מענטשן אמאל ווערן צוטומלט, ער זאגט אזוי, אבער איין מינוט, איך דארף משלים זיין אז מיין זון קען נישט, גייט נישט מצליח זיין אין לערנען? דו ווילסט, איך וועל טון אלעס אין די וועלט איך זאל מצליח זיין אין לערנען. ס'איז א איידעלע שאלה, אבער בדרך כלל, דער מענטש וואס האט געפרעגט די שאלה האט נישט פארשטאנען וואס דאס מיינט, די מציאות אז א יעדע נשמה האט א שייכות אין איינע פון די אותיות פון די תורה. אוודאי פרובירט מען לערנען מיט אים, אוודאי צאלט מען געלט כדי אז א אינגערמאן זאל פון די וועג פון די אנדערע וועג, אוודאי יעדע מענטש יעדע נשמה האט א שייכות אין די תורה, נישטא קיין איין נשמה וואס ער האט א שורש אין א צווייטע פלאץ, יעדע נשמה האט א שורש אין די תורה, אבער די וועג אנצוקומען צו דעם איז די וועג ווי אזוי דו דארפסט ערשט טרעפן דעם תכונת הנפש, ערשט טרעפן וואס גיט אים תענוג, און נאכדעם קענסטו על ידו פון דעם וועג אריינשיינען דארטן דורך יענעם צינור אייבערשטער מיט דביקות, נישט אז דו וועסט עס שטופן דורך א אנדערע וועג. ס'איז דאך באוואוסט אז די הייליגע די ראגאטשאווער, די גרויסע איד די ראגאטשאווער, זיין מלמד האט געלערנט מיט אים, האט זיין מלמד ער האט געקראכן אויף א בוים, און ווען ער האט געקראכן אויף די ביימער האט דער מלמד אים דארטן אריינגעשריגן, און ער האט אים געזאגט א משנה, ער האט אים אויסגעלערנט, געווען א עילוי, נישט געקענט זיצן אויף איין פלאץ, נישט געקענט זיין אויף אזא מין מצב, ער האט געדארפט ארום ווילדעווען, בסדר, מען באמערקט דאס איז די תכונה פון דעם קינד, יעצט דארף מען לערנען מיט אים, נישט יעצט דארף מען אים מנתק זיין פון תורה, יעצט דארף מען אים לאזן דאס טון און אזוי אריינשיינען, מיט אריינברענגען דעם תורה פון דעם אופן, און כידוע אז די זעלבע זאך איז מענטשן וואס זיי קענען ווערן מחובר צו די תורה דורך זייערע הענט, ער בויט א סוכה, ער בויט, ער קען, ער האט געשמאק צו דעם, מענטשן וואס זיי, שוין געזען מענטשן וואס זיי, וואס זיי זענען מחובר געווארן צו תורה מיט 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 לערנען הלכות שבת, די חלקים וואס געהערט צו די היינטיגע מאשינען פון שבת, יא א פריזשידער, די די זאכן, נישט געקענט זיך מחבר זיין צו תורה, אבער ברגע וואס ס'איז געקומען צו דעם, וואס איז די פראבלעמען מיט די נייע סארטן פריזשידער, ווי עס ארבעט יא מצב שבת, נישט מצב שבת, לפי דער שיטה, די אנדערע שיטה, ער קען שוין, ער געדענקט שוין, ער זאגט שוין איבער, שוין מחדש, ער שיקט שוין בריוון צו רבנים, וואס הכשרים, דאס האט מען נישט געקענט טרעפן פון א צווייטע פלאץ, ס'איז נאריש געווען אויב דו וועסט פרובירן פון א צווייטע פלאץ, מען דארף זוכן און זוכן און זוכן ביז מען טרעפט וואו וואו לייכט אויס די אויגן, אזוי ווי די מעשה וואס מען האט איבערגעזאגט די פריערדיגע וואך, פאר צוויי וואכן פון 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 ר' גרשון, וואס ער האט געפרעגט וואו ביסטו יא מצליח? יעדער מענטש סיי פאר זיך און סיי פאר זיין קינד מוז ער יתברר ויתאמת איז נישט א לייכטע ארבעט פון איין טאג, יתברר ויתאמת איז יעדן אין איין נאך אביסל, וואס לעבט אויף דעם נשמה? וואס גיט חיות פאר דעם נפש? און במילי דעלמא דארפסטו זוכן. דו קענסט עס נישט זוכן אין די תורה ווייל נאכנישט אנגעקומען דארט, אז דו טרעפסט עס במילי דעלמא, אה, קען מען דאך דאווענען צו דער רבונו של עולם זאל ממשיך זיין ווי אזוי מען קען ברענגען די תורה צו דעם נפש דורך דער צינור, דורך דעם צינור, אזוי, און דעמאלטס קען ער ווערן מחובר צו דער אות זיינע, דעמאלטס קען ער ווערן מחובר צו דער אות. נאר צוריק צו די יסוד וואס מען האט אנגעהויבן אנהייבן דעם שיעור, די יצר הרע איז מצליח צו מסיח דעת זיין פון מענטשן במשך יארן אז זיי האבן אויפגעהערט זוכן, מען האט נישט געזוכט בכלל, מען האט געמאכט א מין החלטה אז דאס איז דאס, און מען האט נישט געזוכט וואס האט דער נפש יא חיות, חיות פון דעם, חיות פון דעם, יגעת ולא מצאת אל תאמין. יגעת ולא מצאת אל תאמין, איז דארף מען איז אויב א מענטש זאגט זאגט זאגן חזל דארפסט ווייטער זוכן, דארפסט פרובירן פון די וועג, דארפסט פרובירן פון די אנדערע וועג, אבער די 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 וועג, דאס איז די עיקר נקודה פון דעם שיעור איז ארויסצוברענגען. אז דער מענטש זאל באמערקן אז די יצר הרע כאפט אונז מיט מסיח דעת זיין מענטשן פון זוכן זייער אות, מיט דעם כאפט ער אונז, און דער וועג פון מאכן מענטשן מסיח דעת זיין פון וואס זייער אות איז, וואו איז מיין שטארקייט, מיט וועלכע חלק קען איך מקיים זיין דער זאך, די וועג וויאזוי דאס צו טון, איז מיט כמה אופנים וויאזוי ער איז מסיח דעת. ער מסיח דעת ווייל א מענטש איז אומצופרידן וואו ער איז זוכט ער עפעס אנדערש, ווייל די שווערקייטן איז די קליפה פון דער זאך, די קליפה ער זאל נישט בלייבן וואו ער איז, ער זוכט אים אוועקצושטופן, אויב דער מענטש איז שוין נאנט, ווייזט ער אים גיי אוועק פון דא, ווייל ער האט מורא אז דער מענטש וועט צו שטארק מצליח זיין דארט. מענטשן וואס זענען מסיח דעת מרוב ייאוש, ווייל זיי האבן דערווייל נישט געטראפן, דערווייל נישט געטראפן זיין זיין אות. און מענטשן זענען מסיח דעת פון פון אסאך דמיון, פון אסאך דמיון וואס א מענטש גייט אריין אין אנדערע, ער זוכט אנדערע זאכן אין לעבן, אנדערע נקודות ווי אזוי צו מצליח זיין, איז אינגאנצן מסיח דעת, איין מינוט, וואס איז מיין תכונת הנפש, וואו איז מיין שטארקייט, וואו איז מיין נקודה אין תורה וואו איך קען מצליח זיין. דער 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 זוכן בארות וואס די תורה זאגט אונז אין פרשת תולדות, וואס די אלע צדיקים רעדן וועגן דעם, אז די ס'איז געווען א גרויסע עבודה וואס די אבות הקדושים האבן געזוכט א באר, ביז מ'האט געטראפן באר מים חיים, זענען געקומען די פלישתים, און די פלישתים האבן עס נאכאמאל, סתמו, סתמו פלישתים, מ'איז צוריק געגאנגען, באר אחרת, נאכאמאל סתמו פלישתים, ויקרא שמה רחובות, אהין אהער, ס'איז דא א ערד וואס דעקט צו די באר וואס גיט חיות פאר די מענטש, יעדע מענטש. ס'דא א זאך וואס דעקט עס צו, ברגע וואס דו וועסט גראבן יענעם באר, קומט חיים, קומט פלישתים, און די פלישתים איז פארדעקט עס, ווייל ער ווייסט אז דו גייסט אנהייבן באקומען חיות ווען וועט נתגלה ווערן יענער באר. איז די די ס'איז ס'איז באמת א גרויסע גרויסע ריזיגע כח פונעם סטרא אחרא אז מ'זאל אזוי טון. איז די פרשה. פון פרשת קרח, ווי דער אור החיים הקדוש די די שורה אין אור החיים הקדוש איז אונז מסביר, איז ווייטער א פרשה וואס דערמאנט אונז דער נקודה. ס'איז ווייטער, דער דער קרח קומט און ער זעט אז ער האט ריזיגע כוחות. זאגן חזל, פארוואס פארוואס איז ער אריינגעפאלן אין דעם זאך? ווייל ער האט געזען שמואל בכורו שמואל, ער האט געזען אז ס'איז דא וואס קומט אים תולדות, ער האט געזען זיין גרויסקייט, ער האט געזען אז ער האט א עתיד. אים האט נישט געשטימט אז אויב איך האב אזעלכע ריזיגע כוחות מיט כשרונות, ווי קען זיין איך בין אין א משבצת פון זיין עפעס דא סתם א מענטש? אויב אזוי מוז זיין אז ער דארף זיין בראש. נישט געשטימט, איז ער געקומען זיך זיך קריגען אויף דעם. דער טעות איז איינע פון די טעותים וואס זיי זייער זייער אסאך מאל איז דא. דער מענטש איז מכיר אז ער האט זייער גרויסע כשרונות, אין וועלכע תחום עס זאל נאר זיין, ער איז מכיר אין דעם, איז צוליב דעם גייט אזא סארט זאך, אויב אזוי דארף איך דאך זיין בראש, דארף איך דאך זיין די, דארף איך דאך זיין מסתמא דעם שפיץ, פארוואס? ווייל פארוואס האט, פארוואס דען האט דער אייבערשטער מיר געגעבן אזעלכע כשרונות? און דאס איז זייער זייער א גרויסע טעות, ס'איז א מורא'דיגע טעות, כלל ישראל איז נישט אויסגעשטעלט געווארן אז די די כשרונות מיט אלעס זאל מוזן זיין דער שפיץ, דער וואס האט די בעסטע כשרון דאס ער דארף זיין דער שפיץ, און נאכדעם די שוואכערע זאלן זיין, עס איז נישט אויסגעשטעלט געווארן, קיינמאל נישט אויסגעשטעלט געווארן אזוי. דער נושא פון הנהגה איז איין סארט זאך, דער נושא וואס דו האסט כשרון איז אין די פלאץ וואס דער רבונו של עולם האט דיר אריינגעשטעלט, דארפסטו קענען טון יענע זאך זייער זייער שטארק, מורא'דיג מורא'דיג שטארק. מען קען נישט בייטן. ס'איז א, מען דארף געבן דוגמאות און משלים כדי מען זאל מען זאל פארשטיין דער זאך. שטעלט זיך פאר אז ס'איז דא א א מוסד. יעצט דער מוסד דארף האבן אפאר זאכן. דער מוסד דארף האבן א ראש ישיבה, ס'דארף האבן א משגיח, ס'דארף האבן א מגיד שיעורים, ס'דארף האבן א מנכ"ל, איינער וואס ער פירט דאס. ער פירט דאס, מען דארף צאלן די לעקטער, מען דארף איינשרייבן ביי די מדינה, כ'ווייס כל מיני, ס'דארף איינער וואס ער פירט די בנין, ער פירט דעם בנין. ווען דו פרעגסט אין כשרון, ווער האט א גרעסערע כשרון דער צו דער צו דער, ס'דארף נישט זיין אז ס'גייט לפי ערך, דאס דאס איז נישט קיין חלק פון די פלאן וואס דער רבונו של עולם האט געמאכט אז ס'זאל זיין אויף אזא סארט אופן. קוק למשל אריין אין די תורה, היות מיר אלע קומען פון די תורה, די תורה הייבט זיך אן למשל מיט א בית, תורה הייבט זיך נישט מיט א אלף אפילו, אסאך תורה וועגן דעם, אסאך קבלה וועגן דעם, תורה הייבט זיך נישט אן מיט א אלף, פארוואס? ווייל די ערשטע אות דארף זיין גראדע א בית, דער ראש איז גראדע מיט א בית, די סדר ווי אזוי די אותיות זענען, עס גייט מיט א סדר וואס איז על פי סוד. די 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 ברכה יברכך השם וישמרך יאר השם פניו אליך ויחונך איז ערגעץ וואו אין פרשת נשא. דארטן איז דאס. אפשר זאל זיך די תורה אנהייבן מיט דעם. אפשר זאל כאטש כאטש פרשת יתרו זאל דאס זיין. נאך קבלת התורה, אידן שובו לכם לאהליכם, אדער שובו לכם לאהליכם גייט מיט א, ס'גייט בדרך כלל מיט א מרפסת אזא, יא, מ'שטייט אויבן מוצאי יום טוב, און מ'בענטשט דעם עולם. מ'בענטשט גלייך נאך קבלת התורה, זאל זיין אנווינטשן, זאל זיין א געזונטן ווינטער, זאל זיין יברכך השם וישמרך, ווי קומט עס אריין? עס איז עפעס אריינגעקומען דארטן אין פרשת נשא אזעלכע אזעלכע פסוקים, אזעלכע ברכות, אין פרשת ויחי איז דא ברכות, אינמיטן בלק, אינמיטן בלק איז דא באהאלטענע מורא'דיגע ברכות, מה טובו אהליך יעקב, דו קענסט נישט אויסשטעלן אז דו מיינסט אזוי, די גאר גאר גרויסע שטארקע, אלעס גייט אריין אין בראשית, ביי וזאת הברכה שוין, ס'איז שוין מער די איבעריגע, די שיריים שוין דארטן ענדיגט זיך, פונקט פארקערט, וזאת הברכה פון די אשריך ישראל מי כמוך עם נושע בהשם, וועלכע ווארעמע פסוקים דארטן, אבער איינער וואלט געזאגט יא ווייל ס'איז מען ענדיגט מיט דעם, ניין, ניין, קוק ארום וועסטו זען דו קענסט קיינמאל נישט אויס'חשבונ'ען וואו דא דער דער שטארקע פסוק, דער פסוק וואס דו פארשטייסט נישט פשט, דער חלק הסתום, דער חלק הגלוי, ס'האט נישט מיט אנהייב מיטן סוף, מיטן מי בראש, ס'האט נישט מיט דעם. ווען מענטשן זענען זענען פארנומען צו טראכטן, אויב אזוי דארף ער, אויב אזוי דארף ער בייטן דעם משבצת וואס ער איז, פארוואס? ווייל דו זעסט דאך, די ראיה איז ער האט באקומען גרויסע כשרונות. די גרויסע כשרונות זאלסטו האלטן בכדי צו קענען בויען די פלאץ וואו דו ביסט. איינע פון די דוגמאות לזה, מען דארף אסאך דוגמאות פון אנדערע זייטן ווייל ס'ליגט אין דעם למעשה א טיפע זאך אז עס זאל נקלט ווערן בלב. איינע פון די דוגמאות איז זייער זייער שטארק איז די נושא למשל פון שלום בית. שלום בית, די גאנצע מושג פון וואס די תורה האט אוועקגעשטעלט אז ס'זאל זיין א משפיע מיט א מקבל, ס'זאל זיין א מהלך ווי אזוי ס'דא דער וואס ער שטעלט די שטוב, נאכדעם דא אשה כשרה איז עושה רצון בעלה. יעצט לאמיר טראכטן, ס'קען זיך מאכן אז די אישה האט אסאך גרעסערע כשרונות ווי די מאן, יא אוודאי. אוודאי. יעצט ס'דא אויף צוויי אופנים, אויף איינע פון די אופנים אז מ'האט געוואוסט פארדעם, איז דא אסאך פון די וואס מ'האט נישט געוואוסט פארדעם. זי האט זיך געטראפן אזא סארט מצב. יעצט, זי זאגט אזוי, אסאך זאכן שטימען, ער איז א פיינער מענטש, באמת א פיינער מענטש, אבער עס איז מיר זייער שווער ווייל ער איז אזא ברוך השם, אזא בינוני. כ'ווייס נישט, ווייניגער ווי בינוני איז אזא נאמען וואס עס ס'מיינט גארנישט, ס'איז אזוי ווי, די זעלבע זאך אזוי ווי וואס מענטשן זאגן ברוך השם, ער איז ברוך השם. זי האט כוחות מיט כלים מיט כשרונות, זי דארף טון, אוודאי דארף זי טון, האסט א ספק? פארוואס האט זי באקומען די אלע כלים? אבער זי זאל איבערדרייען איר תפקיד? ניין. דו דארפסט עס קענען טון מתוך אזא סארט פלאץ. דער אייבערשטער האט געמאכט אז עס זאל זיין נביאות, שבע נביאות, פארוואס האט עס געווען שבע נביאות? פארוואס גיט דער אייבערשטער אסאך מאל אז עס איז דא א קינד וואס ער איז קלוגער ווי די טאטע? אז די גמרא, איך רעד וועגן די משנה, די משנה זאגט אז אויב דו זעסט אז ער איז מער דאס אויף תורה, זאלסטו מער משקיע זיין אין דעם קינד, ער איז ממולח, איז איז דו דו זאלסט גיין און משקיע זיין מער אין אים, מען זאגט נישט אז עס איז אז דיין חייך קודמים זאגט מען נישט דארט, און פארקערט ער קען בעסער אויסוואקסן, איז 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 וואס יעצט? איז דער קינד זאל גיין, און דער קינד זאל זאל נישט פארשטיין זיין פלאץ אז ער איז דער זון, און דער אייבערשטער וויל פון אים אז ער זאל מכבד זיין די טאטן. די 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 אישה דארף גיין און נוצן אלע אירע כשרונות, אקעי זי קען טון זאכן צו העלפן די שטוב, ווי גאנץ אשת חיל שטייט דארטן, אז זי נעמט איר חכמה, און מיט די חכמה ברענגט זי אריין מזונות אין שטוב, און זי ברענגט אריין אלעס ווארעמקייט וואס זי דארף אריינברענגען אין שטוב, ובנוסף לזה, א חלק פון די כשרון וואס ווערט גענוצט איז, צו בויען דער מאן. פארוואס האט ער זוכה געווען צו אזא אישה כשרה? פארוואס האט ער זוכה געווען צו אזא בעלת כשרון? ווייל דאס איז די שלימות, ער זאל זיין דער מאן, און זי זאל זיין די ווייב, און זי זאל נעמען אירע כשרונות, און זיין א עושה רצון בעלה מיט דעם בויען קיינער ווייסט נישט, זי איז באהאלטן, ער איז דער וואס גייט אין שול, זי איז שטיל, אבער דער אייבערשטער האט עס אויסגעשטעלט אויף אזא מין אופן אז זייער אסאך מאל איז די די אותיות פון די תורה זענען אויסגעשטעלט אז דער צווייטער איז א געוואלדיגער בעל כשרון, וויפיל חסידות'ן זענען דא וואס דער אז דו קוקסט אויף דעם ציבור, דו קוקסט אויף די הצלחה, דו קוקסט אויף די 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 חינוך וואס איז דארטן דא, ס'איז די מענטשן ארום. ס'מיינט נישט אז דער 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 בראש איז נישט קיין ערליכע איד, נישט נישט דאס מיינט מען. מען מיינט אז מען קוקט אריין אין די כוחות וואס עס ווערט אריינגעלייגט פון די. ארומיגע מענטשן. די ארומיגע מענטשן האבן געהאט א תכלית, דא איז דא א מענטש וואס פארשטייט אין חינוך, דא איז דא א מענטש וואס פארשטייט אין ווי אזוי צו בויען זאכן, דא איז דא א מענטש וואס האט באקומען געוואלדיגע כשרונות ווי אזוי ער קען בויען בנינים, און זיי האבן געדארפט בלייבן פונקט ביי זייער משבצת, נאר דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'זאל זיין אויף אזא מין אופן. מענין, ס'איז נישט מענין לענין ממש, אבער איך ווארף צאם אסאך דוגמאות וואס האבן אסאך נפקא מינות צווישן די דוגמאות, ווייל מען זוכט נאר די איין פרט וואס איז דומה ביי די אלע זאכן. די צדיקים האבן געזאגט אז ווען די ווען די מגיד איז געקומען אויף די וועלט, האט דער אייבערשטער געשיקט די אלע הייליגע נשמות, שישים גיבורים סביב לה, אז זיי זאלן זיין מקבל זיין אז ס'זאל ווערן, ס'איז געווען שטיל א בעל שם טוב א מגיד, ווען דו האסט נישט קיין תלמידים אזעלכע, וואלט עס נישט נתפשט געווארן, נו אבער ס'דארף זיין א רב, ס'דארף זיין תלמידים, די תלמידים האבן געהאט די ארבעט פון די תלמיד, די רב האט געארבעט די די משבצת וואס מ'איז דאס בלייבט, די כוחות וואס מ'האט איז דארטן וואו מ'איז, און אמאל דארפסטו האבן גרעסערע כוחות דארטן כדי צו קענען זיין אין תפקיד. מיר האבן נישט קיין השגה, נישט ווען מען הייבט אן רעדן די ווארט צדיקים דארף מען אכטונג געבן מיר האבן נישט קיין השגה, אבער נעם למשל די אריז"ל מיט רבי חיים וויטאל, און ס'האט זיך איבערגעחזרט זייער אסאך מאל דער יסוד, בעל שם טוב און די מגיד, די אריז"ל מיט רבי חיים וויטאל, און אזוי ווייטער, די רש"ש אלעמאל, די רב איז געווען מער אויף א באהאלטענע אופן, און דער תלמיד האט געהאט א כח צו עס ווייטער פירן. אלע כתבים איז פון רבי חיים וויטאל. אריז"ל איז געווען מער, ס'איז געווען, ס'איז געווען בסתר, אבער ער האט געהאט א תלמיד וואס איז געווען דולה ומשקה, און דער תלמיד האט געקענט ארויסנעמען פון דעם רב וואס דער רב, אריז"ל האט נישט געשריבן, מיר האבן א סהדא לסעודתא מיט, ס'איז דא די פאר זאכן וואס מיר האבן פון אריז"ל אליין. ווייל ס'האט סודות אין זיך אז אמאל דער רב דארף זיין בסתר און דער תלמיד ער איז דער דולה, ער שלעפט עס ארויס און ער ער איז דער וואס קען עס ארויסשלעפן, ס'מוז זיין חכמה מיט בינה, חכמה איז באהאלטן, בינה איז מפתח דבר מתוך דבר. דאס איז איינע פון די דוגמאות, נישט אלעמאל איז דאס דאס די ווארט, אבער ווען מ'רעדט אזא פרשה איז די טעות וואס איז דא, א מענטש האט געזען ווי קען איך יענעם לאזן זיין גבאי אין די שול, איך זע דאך דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די, איך האב די גרעסטע סימן אז איך דארף זיין די גבאי, די גרעסטע סימן איז ווייל זעסט דאך איך האב, איך האב די כלים די כשרונות מיט אלעס, יא אבער מען האט דיר נישט גענומען אלס גבאי, יא אבער איך האב א גרעסטע סימן מן השמים, פון הימל האט מען מיר דערציילט, ווייל איך בין טויזענט מאל מער א מער מוצלח ווי יענער, אפשר דארפסטו זיין דער וואס העלפט די גבאי. אפשר ביסטו די אישה, דו ביסט די עושה רצון, דו גייסט און דו ביסט תומך, דו ביסט תומך בעצה, דו ביסט תומך מיט א גוטע ווארט, דו ביסט תומך מיט געלט אז יענער וואס ער איז דער שוואכער גבאי זאל קענען טון זיין תפקיד. אפשר. נישט יעדע מאל איז יענער שוואכער. נישט מען זאל מיינען אז דאס איז וואס מען וויל דא ארויסברענגען, נאר דער טעות וואס ליגט אין קאפ. קרח האט געזען אז ס'איז דא מורא'דיגע מורא'דיגע כוחות, איז א ראיה, איז א ראיה אז וואס? ס'איז א ראיה אז דו האסט מורא'דיגע, אז דו האסט א מורא'דיגע פאטענציאל, ס'איז א מורא'דיגע ראיה, אבער אז ס'איז נישט געשען, איז פשט איז יעצט קען מען עס טון, אז דאס איז דער תפקיד, לאז דער רבונו של עולם פירן זיין וועלט, מענטשן מיינען אז זיי זענען געשטעלט געווארן צו צו בייטן. די גאנצע זאך איז אנגעזעצט אהין אהער, ער פארשטייט סאך בעסער, און די גאנצע ראיה איז אז קוק, דער רבונו של עולם'ס וועג פון עס אויסשטעלן האט נישט אזוי שטארק מצליח געווען, אזוי זאגן זיי, עס איז עפעס אזוי מאדנע אויסגעשטעלט געווארן, דאס אז דו האסט מער כשרון מער אלעס, דאס מיינט אז דו זאלסט טון דיין תפקיד בעסער, דיין תפקיד, דיין אות. אבער ברגע וואס דו וואס דו מיינסט אז דו קענסט העלפן די רבונו של עולם משנה זיין די אלע סדרים, משנה זיין די סדרי בראשית, קיין גוטס ברענגט דאס נישט. די פרייע די גוי'אישע וועלט האט שוין געמיינט האט שוין אויפגעקומען מיט דעם חידוש אז אז ווייבער זיי האבן אויפגעקומען מיט דעם געוואלדיגן חידוש אז ס'דארף זיין א שוויון, איקוואל, יא פארוואס? טאר זיי נישט מאכן שוואכער, זיי האבן ס'איז דא אסאך כשרון, און ס'איז דא אזעלכע וואס זיי קענען טון א בעסערע ארבעט. זיי זענען נישט מצליח געווען אפילו לשיטותיהם צו בויען די וועלט בעסער. זיי נישט ווען דו ביסט משנה א תפקיד, משנה א תפקיד, אה איז דא כשרון, אדרבה, אדרבה ואדרבה ואדרבה, זאלסטו נוצן דעם כשרון צו טון דיין תפקיד, די גאווה לאזט דיר נישט, דאס איז די סיבה וואס זיי וואס זיי זענען אזוי פארנומען מיט דעם. זי וויל נישט מסכים זיין, זי איז געבוירן געווארן אזוי, וויל וויל נישט מסכים זיין צו דעם אופן, פארוואס? ווייל כ'האב דאך כלים. איי, אפשר פאלט דיר נישט איין אז זאלסט נוצן דיין כלים אויף דיין תפקיד? ניין, ס'פאסט מיר נישט. איך וויל איך וויל א אנדערע תפקיד. דער טעות אז מען זאל קענען פארשטיין אז אלע דיינע כשרונות האט מען דיר געגעבן פאר דיין תפקיד, אין די פלאץ וואס דער רבונו של עולם האט דיר געשטעלט, האסט עס נאכנישט געטראפן, זאלסטו זיין א יגע. ס'קוקט דיר אויס אז ס'שטימט נישט, זאלסטו הארעווען ביז דו ביסט מז, פארדעם איז יתברר ויתאמת, ס'איז א שווערע ארבעט, ס'איז נישט נישט קיין לייכטע ארבעט, אבער פון פון בייטן קומט מען נישט אן אין ערגעץ נישט, איין זאך פאסירט אז ס'ווערט אפגעהאקט מזה ומזה, און מיט א שני פון ביטול צו די רבונו של עולם'ס פלאן, און טון ריכטיג דער פלאן, איז ס'איז נישט נאר די רבונו של עולם'ס פלאן איז גוט, דער מענטש שפירט זיך מיט אזא מין חיות, אזא מין מורא'דיגע חיות, דער. קוקט, יענער איז א מלמד אין א העכערע כיתה, יענער ווען איך קען זיין מער די מנהל, פון וואו קומט דאס? פון וואו קומט דאס? אז דו זעסט אז ס'גייט נישט, איז מיין נישט אז דיר איז באשערט צו ליידן, טעות! טעות מוחלט! ס'איז נישט באשערט צו ליידן, נישטא אזא זאך, נישטא קיין יסורים וואס איז באשערט פאר א מענטשן, אז די יסורים איז זאלסט נישט קענען טון דיין תפקיד, דאס איז נישט אמת, די יסורים איז ביז מען קומט אן דארט אז דו דארפסט זיך קריגן מיט דיין גאווה אז דו זאלסט קענען מצליח זיין, אבער ווען דו וועסט מסכים זיין צו נוצן אלע דיינע כשרונות פאר דיין תפקיד, די וועלט וועט בליען און דו וועסט בליען, ס'וועט זיין דעם דעם שלימות, דאס איז בימות המשיח וואו קורח וועט צוריק גיין, דאס איז דער זאך, דאס איז די שלימות הנשמה פון דעם מענטשן, יא, ס'איז דא זייער אסאך פרטים וכללים אין דעם, מען דארף דאווענען אז דער אייבערשטער זאל מאיר זיין די אויגן אין דעם ר' חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני כל זמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר.